Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzala fihil Qur'an hudan linnas wa bayyinat. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd, faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fih hudal lil muttaqin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi." Sadaqallahul azim. Hadirin sidang jamaah tarwih wa jamaah Isya yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukurillah. Nawaressiki Puang Allah Ta'ala afanginringeng, ajjappa-jappang kue toha wettu. Sehingga alhamdulillah di malam yang ke-20 Ramadan ini, kita masih dipilih oleh Allah untuk tuda-tuda ri lalenna wettuewe. Magai, nasaba dena siare-are ritu kapang silessuretta. Yang dulunya malam pertama Ramadan, malam kedua Ramadan, sampai malam ke-10 Ramadan masih aktif. Nulle kana kafa tu kafa mammula soro. Ya. Nulle kana kafa nala tado. Magai semakin lama, semakin mundur Ramadan, pede mega tu pattadona iye tu yasengnge pengaruh-pengaruh setan. Ya, mammulani makuttu-kuttu. Padahal semakin dekat habisnya Ramadan, pede makawe itu cappu Ramadan, pede mega barakka Puang Allah Ta'ala nataro lalenna. Ya. Makanya ini yang kehadir waktu, alhamdulillah, kita masih dipilih oleh Allah, napurioki Puang Allah Ta'ala. Ya. Yang kedua, selawat dan taslim kita kirimkan kepada baginda Nabiullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana beliau diutus oleh Allah, diutus pole ri Puang Allah Ta'ala untuk pitakki laleng-laleng ye engke wedding nafurio Puang Allah Ta'ala. Napatakki laleng supaya iyaro engka manekki matti misseng manengngi laleng alesungetta. Fa engka tu matu silessuretta, de nisseng lesu ki bolana. Ya. Hakikatna idi rupa tauwe poleki surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Pertanyaanna, ita maga laleng lesue? Ya. Makanya kata Nabi, "Kullu ummati yadkhuluna fil jannah illa man aba." Sininna ummaku naseng Nabitta, tama maneng suruga, illa man aba, kecuali yang tidak mau. Niga ero da melo, iyanaro denre. Mola laleng laing. De nakkacio ri monrinna Nabitta. Iyanaro yaseng makkeda, "Illa man aba," de namelo. Pakkuloki tama surga mamasena Puang Allah Ta'ala, maka ikuti Rasulullah. Iya. Makkacueki ku Nabitta, mateppeki ku Puang Allah Ta'ala, makkutoparo makkacueki ku Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Dan bagaimana cara mengikuti Rasulullah? Makkukku deni ke Nabitta. Tapi makkeda Nabitta engka tu manaku. Ka manaku tu. Parakeni iyaro. Aga yang pertama, yaitu Al-Quran. Iyana idi akorangnge re napammanaraki Nabitta. Nabitta de napammanaraki waramparang. Magai iyaro waramparangnge cappu-cappu. Nabitta de napammanaraki lino. Magai iyaro linoe mappassasa bawang, mappalotte bawang. Tapi Nabi meninggalkan wasiat terbaik. Aga ero amanarenna Nabitta? Akorang. Makanya denre engka tu bacangke makkeda, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Alif Lam Mim, dzalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin." Inilah kitab la raiba fi, tidak ada keraguan di dalamnya, petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Jadi, iya korangnge ibarat pappada lona ku tau melli TV. Engka tu biasa bobbo maccue, aga senna ero, buku petunjuk. Ku tau melli oto, engka bo'na. Ku tau melli kulkas, engka bo'na. Melli kipas, dan sebagainya, dan sebagainya, engka tu bo'na. Magai supaya iyaro pemakaiannya sesuai dengan peruntukannya. Yakkammani oto pake bensin yelli na ternyata solar itaringi. Makanya engka buku petunjukna, supaya kenapa iyaro barang parattaro iya engka yelli, makessingi lau-launa. Sama dengan manusia, Allah mengikutsertakan Al-Quran supaya manusia itu iyaro rupa tauwe makessing jokka-jokkana. Ya, ini yang dilarang, ini yang tidak dilarang. Ini yang cocok, ini yang tidak cocok. Maka itulah Al-Quran. Nah, makanya di dalam bulan suci Ramadan ini, ya, sesuai dengan tema yang diberikan kepada kami bahwa manfaatkanlah bulan Ramadan ini untuk kemudian menjadikan training pengajaran Al-Quran di dalam bulan suci Ramadan ini. Ya. Anak-anak kita, iyaro anak-anakta tapangajiwi, termasuk idi. Nah, iyatu kessinna korangnge, dena gaga pada iyatu korangnge kessinna istimewana. Magai? Ibaca-bacai engka to appalanna, padahal dena disebettuangi. Jangankan dibaca, itangnga-tangngani ba korangnge engka appalanna. Engkaga pappada-pada iyaro. Ditangnga-tangnga bawa korangnge kiappalang, apalagi kibacai. Makanya tomatoakki, iyaro engka nana ge anakta mana ye, saliweng he, lari-lari mana he. Ya. Alengngi iyaro wettutta pagguru anakta. Kalau kita tidak punya waktu, alengngi sara aleta, alengngi guru. Iya. Alengngi guru. Engka ustaz, karena dende Imam Tarwita, Imam Pisa to agero. Toko mai. Ya. Wedding istilahna iyaro isuro pagguru anakta. Kesilafa-lafalanna. Ya. Panggil ustazah, panggil guru yang tepat. Ya. Tapi tentu engka yaseng makkeda isal. Aga se isal? Oh, Ibu. Oh, Ibu. Massubu je Ibu, deto narebeppa. Deto. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Oh, taccifi ni kafang. Ya. Isal, aga isa isal? Issengi aleta. Karena biasa orang tua itu terlalu pelit kalau masalah agama. Ye ku agama cappa'na liwe' sekke. Liwe' keddi. Iya. Tapi kalau masalah-masalah lain, oh, royal. Lo melli aga-aga lino, cappa'na, de'gaga napikkiri. Tapi kalau masalah akhirat, mafarinci ladde. Toh? Mafarinci. Contoh saja. Suatu ketika saya dari takziah di Kecamatan Cina ke sana itu, Mare ke sana itu. Ketika saya pulang, waktuku lesu, ternyata, woi, antri ku laleng tauwe. Liwe' ruana tau. Setelah saya dekat-dekat, ternyata engka koro kalinga suara musik, aka elektro koro. Pasti elektro, fa liwe' rukkana ko akkalinga musik. Maneng ke gana tau. Gana tau. Ya. Kani koro, kana ku seddena koro lalo, de tulle perengi teggiling. Panasarang tonga. Giling Allah. Kamana ni koro. Mafonco sulara'na, mafonco wajajunna, fonco maneng. Iwe gana ro. Ro. Sisenna lesu na ro, akkutanangi ko anggota ku Bone ka sewettu koro makkada ka tassiaga na jateku malaki le to mappakoro, kada iya maga ka, iya tu reppe-reppe edaku biduanna tu. Iya makate. Terus aga ka, aga ro makate, makate asenna? Aga, kucang-kucang aga. Ka liwe' kete'na liwe'. Makkada mariawa naseng 10 juta tu. Coba. Mariawa 10 juta tu. Weh, soli fatu fale. Iya. Kenapa manusia seperti itu bagi di rupa tau lapakro? Uang 10 juta, de to mappikkiri. Jokka bawa kuro patireki dosa ro, Pak. Dosa maneng tu narekki kuro. Bayangkan, Pak. Siaga tau mita iyaro wenni iyaro, mita maneng iyaro masuara konco ero. Siaga to manontong kuro engka to tawata idi funna bole dosa. Ye ku 300 pada tu to kutu, appada tu to dosana tu to madosa, engka to tawata idi funna bole. Aro. Nafatireki dosa, yalettofi di 10 juta. Maga memang di tolino. Aro. Magi na to royal, magi na to mabessa nasaba lino cappana. Tapi coba gale ku persoalan akhirat. Pokokna rekke na rekke, sekke na sekke. Pura si nanu nanu si. Ya. Ya kunolli ni fu ima tapi cenya tu ima takwe. Ima fole koro. Kunolli ni mange mabbarasanji. Gaga. Fu imang, tegaki nasa kamoka nasa wolliki nasa mabbarasanji nasa lo botti wija. Tegi nasa kucappana anu. Kampung. Te siaga, tette fura loro. Fella, inrena fella. Bayangkan, Pak. Na fabbarasanji ni, fabbarasanji dengan teman-teman yang ada. Liu pellana, tegi je kipase manengngi. Ternyata engka maneng napake lettong senni dega penre. Dega bati-bati fabbarasanji. Iyaro senni ro elektong ero, ipassadiangi teng. Passadiangi kopi, passadiangi kopi susu. Ifassadiangi minumang, ifassadiangi meppa, kipasna, wah, kasifa. Sisenna fabbarasanji, apa tibati? Na iya lo doangiki. Aro, deceng nafatirekki, ne lo doang tofi. Malaha wettunna na jama-jamaki ro fabbarasanji, siaga na jamakeng? Siaga? 20 cebbu. Fa iyaro di cella'na ro nassafirassi. Na jokka ko massafiru ja cella'e. 20 cebbu. Aro? 20 sebbu. Magi napakuro ahera cappa'na. Padahal sonni 10 juta nasorongeng. Tabe di. Tabe di. 10 juta tafake mabbarakka, aga la pabbarakkaki? Na dosa mi nafatirekko. Yaro. Inilah kita manusia kadang-kadang salah memahami. Loki tama suruga, tapi liwe sekketta akki akheratta. Nah, yaro suruga akko akhera monro. Magi narissengi? Mungkin karena kita tidak jarang membaca Al-Quran. Na iyaro Akorangnge natarangkang manekki koro maka mappakue, mappakue, mappakue. Mega tu matu to sesse alena, mega to massesse kale. Karena kenapa? Lebbi ringini lino daripada aherana, matti nasesse maneng alena. Nampe lo mana-mana lesu ku lino. Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim, Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna muqinun. Aro. To massesse kale ro. Namennengngi maka Puang Allah Ta'ala, mennengngi witai egana to madosa, to madoraka. Niga iyaro to madorakae? Iyanaro to lebbi ringi iyaro linona daripada akhiratna. Engka manengngi mangolo ku Puang Allah Ta'ala. Engka manengngi suju ri olona Puang Allah Ta'ala. Rabbana, e Puang, absarna, uritani Puang, engka tonga fale yaseng pamale. Engka tonga fale yaseng barakka sidekka. Ko to assumbang ku masiji, maloppo fale appalanna Puang, engka tonga fale. Iyaro naseng biasa duiku 10 juta. Uwarengngi ro fa elektong la, nalemma dosa loppo fale he. Awe, Puang, Rabbana absarna. Itani Puang, engka tonga fale. Wa sami'na, wangkalinga toni Puang. Engka tonga fale yaseng suruga, engka tonga fale yaseng neraka. Nampani. Na'mal shalihan, makkedani, "E Puang, farji'na, farji'na, e Puang, falesuki Puang cinampe ku lino. Pokokna de nolo male letto Puang. Lo manaka massumbangiro. Lo manaka massidekka duiku Puang. Na'mal shalihan, lona mebbu amala saleh Puang. Inna muqinun, mateppe'na Puang." Nah, inilah salah satu contoh. Nasengnge Puang Allah Ta'ala, egana matu atanna Puang Allah Ta'ala massesse kale. Mellau alesungeng akkinno ku lino, lesu ku lino, tapi tidak ada lagi masalah begitu. Dena gawa dikki lesu ku lino memang. Penyesalan tinggal penyesalan. Oleh karena itu, tomatoakki, sebelum itu terjadi, maka belajarlah, maka tinggalkan hal-hal yang seperti itu. Ya. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Yang terakhir, Bapak Ibu sekalian. Ate anakta he. Tafaraki madecengi. Magi itu anakta, modalatta idi tomatoa. Modal besar. Makkeda anre gurutta, to macilaka iyatu seddi tomatoa. Yekko engka anakna siare-are, tappetu aro anakna, de mana gaga ceddi nafattuju, nafakkafala. Macilaka ko iyatu. Celakalah orang tua, ada dua, tiga, empat anaknya, de mana gaga nafattuju makkafala ciddi mua. Ya. Macilaka ko. Kenapa? Ternyata ini anak-anak seperti ini, Bapak Ibu sekalian. Bukankah di dalam sebuah riwayat dikatakan, penghafal Al-Quran itu, kata Allah, ahli keluargaku. Jadi itu ya tu fakkafalae, Puang Allah Ta'ala mengo makkeda keluargaku itu fakkafala Qurangnge. Apa keistimewaan anak penghafal itu nanti di akhirat kelak? Ibage-bagengengngi sertifikat ri Puang Allah Ta'ala. Agi sedero sertifikat e? Setiap anak penghafal Al-Quran ini dibebaskan untuk menyelamatkan 10 orang keluarganya yang dia cintai, yang sudah masuk di dalam neraka, wedding napasalama 10 tau. Niga iyaro nana fakkafala Qurangnge? Iya. Jadi rogi ki. Apalagi ku kanata tado tatellu fakkafala. Assempajanni bawa, insyaallah. Idi na tu to salama, tomatoakki maneng. Nah, tapi aja tosi istilahnya sembarang anakta ifakkafala, makkeda ifattama kuro sembarang ya, kuro malessi makkafala. Ita-ita moto yolo iyaro onro akkafalakengnge. Akkutana-kutanaki ku gurutta, ya. Makkeda, cocok ga nakku fakkafala kuro, fa mega to tu makku ke onro akkafalakeng, didoktrin untuk bahwa kita seorang anak tidak boleh mengirimkan Al-Fatihah, tidak bisa mengirimkan pahala bacaan Al-Quran kepada orang tua kita. Aja na tapattama ana'ta kuro. Magai, yero tujuatta dipakkapala ana'ta, niga na matu, baja sagadinna to mate, engka ana'ta magajiki. Engka matu ana'ta ti melo doangki, engka ana'ta ti bacaki Al-Quran, itu harapan kita. Tapi kalau idoktringi ana'ta makkeda de nawedding kiring tu Fatihah to matua, de nalettu. Pakkatongeng tu silessuretta memahami makkeda Fatihah de nalettu, aja maneng kiring to matuamu anu, de nalettu itu. Ku mappakkuroi, aja nupattama ana'ta kuro, rogi-rogi bamaki, mantaji baliwi bama tu ana'ta tu dewaki mappangewang. Nampaki mabbarasanji ku bolata. Napaggalanto ni penneta kuti. Bid'ah, bid'ah. Pakkasi muwakku biasa ceritangka kuro. Tapi sadar makkukue, mantaji paddawa maceku iya. Magai ro. Naceritangka, Pak, pole mappasantre kuro Kajuara ro. Ha? Dissa pesantren kuro Kajuara ro. Lapa-lapa garo. Ya, pole kuro lesuka nasu, Ustaz. Uruntu tomatoakku mabbaca doang. Lupa luttu mana bakina, lolo penne. Bayangka, Pak, natendang. Agaro, ipassikola ana'ta tapi lesu, mantaji bali seseta. Kada, haram, dosa, bid'ah. Aga napong tomatoakku, nak, cennye yaro tajengekki, ku pole mucecce iya jama-jamangnge, aja mutendangi nanre, fa itu nanre ke situ, itu mutendangi anre ya tu. Aro. Mantaji bali. Tapi iyanaro nala sadar, wangkalinga ya, namurana wangkalinga sa tomatoakku jokka ka tudang-tudang. Saya pikirkan kata-katanya, maka tongetto, anre kero, dega hubunganna ero. Gangkanna naseng usale bolaku, lari ka nosengka makafala. Nosengka sadia. Kuniro bergaul sibawa anak sadia, pada akhirnya lesuni, makessini fema, mantaji paddawa ni makkukue. Mattasia toni, mabbarasanji toni. Napegau manenni pura maneng naccangero, bida, bida, bida. Jadi tapalesseri ro tomatoakki. Hati-hati ki, Pak. Mebbuki tu lawa, mebbuki tu bali. Iya. Ya, hadirin sidang jamaah dimuliakan, apalagi ku taccifi saya kira. Ya, kita tidak tahu, kita taccifi mega tokko. Natama ku masiji ta yaro appangewangeng bawa ya, pe waktu tu ki tu bawang, Pak, kato tu lo mammoli, kato dia melo, kato lo mammiraje, kato pegawang bawang. Jadi mudah-mudahan harus kita jaga itu. Masjid kita ini masjid yang luar biasa, makasih masjid kita jangan sampai gara-gara sedikit, nangka ki mappangewari lalenna. Saya kira mudah-mudahan engka nafabaraka Puang Allah Taala tomatoakki, mudah-mudahan namaseki mana Puang Allah Taala sampai nanti akhir Ramadan, engka ki male appala loppo ipati mangolo Puang Allah Taala wettue. Saya kira mudah-mudahan ada berkahnya. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.